Universal Friendship Organization UFO na chahili sangsina Maitrapaki chanabi Fije Chaksa Yelhen Singbu Yokatuna Amadi Maitai Kunaibu Malim the Masak Tak Nabokona Lapagi Sarumoina Awang Maikai Nakleva Eputhou Marjing thounijabagi thouram pangthokkhre kumabagi lamta thagi ahan bathang numit khudingi organization asina leptana pangthorokliba thouram asiga mari leinana UFO ge Secretary General S Loyumba Maitai na haikivada organization asina hurupatigi hauna Luching Turel RK Manishana gi pautak makhada lamdamasida lairipa laipung thau mapalbu thauni chaduna iramdamasibu ing chikpa saukhatpa lamdamama oinaba madi Maitrapaki chanabi Fije Chaksa Yelhen Singbu Yokhatuna madi Maitai Khunaibu Malemda masak taknaba hotnaduna lagri masigi manung channa kummamagi ahanba lamta thangza numit asida awang maikai ngagliba Eputhou Marjing bu thounijaba asisu amani haiki masida natara lamdamasida thokliba irang asina maram oiduna seraugi nungthong lairembi kobru lekhada leiriba ipa kobru gi khubam loinana leimaramda leiriba waroi ningthau ipa gi khubam hairiba mafam sing asida haukiba chahi ahumlom asida thogal tauba phanglaktaba haibasi yamna laibak chibani ngasi maitai singna hairiba mafam sing asi changba ngamdrabasu mafam sing asi kanagi sunnate iramdam asigini haibadu nomadi shoidana utkigani haiba wafam sing fongdoki Eputhou Marjing amati si mafam se laiba yang laima andage koi ima taret ale loyana Eputhou Marjing na sinaramba haitare sagol aise koi maitele bakte pai pisi na takpi ma tungina de koi sagol si Eputhou Marjing na puthokpi ba adu ma gi sadong ni hai ana si mafam se so koi ma gi da mong tai tare sajik Katra kotra koi kana agum sakon pamjaba ka lobo singna du sida sudum ayam khoramni ing tapa malem mama siama sida koi mate rawak chu tap tamna hujik se koi kitang di phare hai batare hana ki dinatre adu natre hai se koi gyal ba tamin nadri koi se hai de ek chang u kana kai to kada ga singna bam de dum phawri ko Kaya koi hana suna badu lejadra kaso sangu da khudong thiba si di si ba si si ga da mang koi khuli mak se ba tam khari ngai minap ta re